Ya, untuk kali ini gue akan membuat sebuah layangan celepuk ya, yaitu kayak gini kerangkanya. Ini kerangnya kecil ya, jadi celepuk dengan kerang kecil. Ini kerangkanya ya. Yuk kita langsung menyambelnya, yuk check it out. Ya, untuk sambalnya sudah saya siapkan seperti ini ya, sambalnya ya. Sambalnya sudah aku siapkan. Seperti biasa kita motif dulu dengan motif burung celepuk ya. Hey, so low. Acara ledak.